Kia tahuri atu tātou ināianei ki ngā tatauranga mate karauna o te wā. Kotahi te tūroro hou, tokorua ngā tāngata kei te hōhipera, waihoki, 151 ngā tūroro huri i te motu. He rongo pai, kāore he mate anō. 21 te tapeke, 1,489 katoa ngā kēhi, otirā 1,332 kua haumanutia. Nā, ki te mahere whenua ināianei, kia tīmata ki Te Tai Tokerau, e whā noa iho ngā tūroro ki reira i tēnei wā. E 68 ki Tāmaki Makaurau, kua tino heke tērā tatauranga, ka hore he kēhi ki roto o Te Moana-a-Toi, Te Tairāwhiti, Waiariki, Taranaki, Whanganui, Waikato, e 20 ki a koutou, Te Matau-a-Māui, 11, Tararua, kotahi, e iwa ki Te Ūpoko o Te Ika, e toru ki Te Tauihu, Kāore he kēhi ki Te Tai Poutini, e 23 ki Waitahā, e whā noa iho whaka te tonga, ā, e iwa ki Te Puka a Māui. Anei te tapeke o te wā e te iwi.